Lub sij hawm no Paj thiab Tub Lis lawv twb mus noj tshoob tag rov qab los tsev lawm. Txawm li ntawd los Paj yeej tsis xav los kiag li, Paj niam thiab Paj txiv yuam yuam ces Paj thiaj ua tiag los. Paj ces nrog Tub Lis mus ib txoj kev qhov twg los Paj yeej tsis xav tos Tub Lis li, yeej vim Tub Lis tsis yog tus neeg uas Paj hlub thiab Paj yeej tsis nyiam Tub Lis li. Yog hais tias Paj ua ntej lawm ces Paj yeej rau siab mus kev nrawm nroos yeej tsis tos Tub Lis kiag li. Paj ntxub ntxub Tub Lis, mus qhov twg los Paj yeej tsis xav tos Tub Lis. Paj yeej nrawm nroos kom Tub Lis txhob caum tau Paj xwb. Ho yog hais tias thaum twg Tub Lis txawm ceev ceev caum tau Paj lawm ces Paj txawm nres kiag cia rau Tub Lis mus ua ntej, Paj txawm maj mam lawv qab lawm xwb. Paj thiab Tub Lis nkawd twb sib yuav ntev no lawm los Paj yeej tsis tau pub Paj lub cev rau Tub Lis kiag li. Thaum twg Tub Lis yuav los nrog Paj pw mas Paj yeej muab Tub Lis thawb ntiag li no xwb. Tub Lis yeej chwv tsis tau Paj li, Paj yeej tsis tau pub Paj lub cev rau Tub Lis kiag li. Txawm hais tias Paj twb los nrog Tub Lis nyob tau ntev li no lawm los Paj lub siab yeej tsis tuag li. Paj yuav mus ub mus no los Tub Lis yeej tsis kam Paj mus li thiab, yeej vim Tub Lis ntshai tsam Paj khiav. Paj ces niaj hnub nrog Tub Lis sib cav sib ceg tas li, yeej tsis muaj hnub hais lus sib haum li. Ces nyob rau ib hnub Paj thiaj li los taij Tub Lis hais tias twb los nrog Tub Lis nyob ntev ntev no lawm kom Tub Lis coj Paj mus saib Paj niam thiab Paj txiv. Tab sis Tub Lis kuj tsis kam ua rau Paj tu siab kawg nkaus li. Paj niaj hnub taij Tub Lis hais tias kom coj Paj mus saib Paj niam thiab Paj txiv nkawd, Paj nco nco lawv li los Tub Lis hais tias yog koj yuav mus ces tos kom koj thiab kuv wb yug muaj ib ob tug me nyuam kuv mam li coj koj mus, yog tsis li ntawd tsam koj hloov siab. Ua rau Paj tu tu siab kawg nkaus li. Muaj ib hnub Paj thiaj li taug kev mus lawm tim ntug zos, thiab Paj thiaj li mus nyob nyob tid xav seb Paj yuav ua li cas. Paj mus zaum tid quaj ib leeg, Paj xav hais tias Paj tsis xav yuav Tub Lis kiag li. Xyov Paj yuav ua li cas, Paj yuav rov qab los Paj kuj ib leeg xwb, Paj twb tsis tau luag mus thiab, ntuj deb kev ncua ntev dab tsov los hlob thiab. Yog li ntawd Paj thiaj li nyiag tau Paj niam pog ib qho yeeb, Paj thiaj li nqa tuaj mus noj lawm tim ntug zos. Yeej vim tias Paj tsis xav noj rau lawv pom tsam lawv paub thiab, Paj thiaj li tau muab qhov yeeb ntawd ntsaws nkaus qhov ncauj noj tag. Lub sij hawm ntawd Paj noj qhov yeeb ntawd tag thiab mus quaj pov khawv tid, Paj thiaj li xav xav, Paj thiaj li rov qab los tsev. Tab sis thaum Paj noj yeeb tag ntawd, ua li cas tib pliag zoj xwb ua rau Paj cia li qhov muag daj vog, Paj taug kev ces qaug pes coog ua rau Paj kiv kiv taub hau tas zog zoo nkaus li tus neeg qaug cawv. Paj ces mus kev ib ruam tom ntej ib ruam tom qab, zoo nkaus li Paj twb yuav tsis tshua paub dab tsi lawm. Thaum no Paj kuj maj mam taug kev uas yuav rov qab los mus lawm tim tsev, tab sis ua rau Paj qhov muag daj daj kev mus kev zaum kev mus kev ntog. Thaum no Tub Lis niam pog txiv yawg tab tom nrhiav nrhiav Paj na has, ua li cas Paj ho taug taug kev los txog ntawd, ua li cas Paj los txog ntawd Paj cia li yuav vau yuav vau ua rau Paj ntog kiag ntawm no. Ua rau Tub Lis niam pog txiv yawg thiab Tub Lis nkawd poob siab tag nrho hais tias yog ua li cas Paj ho zoo li no. Paj cia li vau nrov toog ntawd. Tub Lis xav hais tias xyov yog ua li cas Paj mob taub hau xwb los ua cas, tab sis qhov tiag lawv tsis paub ces Paj twb noj tshuaj lawm.